Jotono sori kaham, dear student, haino hai norokni bagwi phai phiyokha kaisa lecture tubui. Lecture bisi logolak chikon sa wngnai, tini abo TET 2 rokni kaisa pedagogy topic no twi bwskango TET exam ba borokni bagwi ba norokni bagwi uansugwi tini tei kaisa haino hai class twi phai phiyokha. Hwnkhe kwdwkma kok sayawi chwng bisingo haplainai. Hwnkhe omo wngkha pedagogy ni kaisa topic, amjokmung thakyawi tei joto khobwi. Hai ta hwnkhe amjokmung thakyawi tei joto khobwi topic ni bumung, maybe TET 2 ni syllabus wngkha na abo. Hwnkhe oborokno chwng tini oroni bahai khe question rok phaiman aborok twi chwng kisa nai nailainai. Hwnkhe ek number o porikha wngkha hinwi phaimani, porikha tamo, hai tei exam tamo. Hwnkhe exam cherairok lekha porao bwswk agokha abono amjogwi naijago. Hwnkhe exam tamo wngkha, hwnkhe exam cherairok bwswk swrwngmao agokha, bwswk mankha abono naijago, abo wngkha porikha eba exam. Hwnkhe cherairokni porikhao, haikhe rok wngmano cherairokni porikhao, cherairokno simi amjokwi naijakya, phwrwngnai phwrwngnaijwkrokno bo amjokwi naijago. Bahai khe hwnkha hwnkhe cherairok kaham khaikhe se phwrwngnairokni bumung wngnani. Aboni bagwi cherairok mankhe se, mane phwrwngnairok kaham phwrwngkhe se cherairok mannani. A kok uansukjagwino cherairokno simi amjokwi naijakya, phwrwngnai phwrwngnaijwkrokno bo amjokwi naijago borokni exam o hai ta. Tangwi a kok sakha hwnkhe o kok obo hai je phwrwngma kaham hwnkhe se cherairok kaham bwthai mannai. Aboni bagwino cherairokni logi logi phwrwngnaijwk phwrwngnairokno bo abo amjokwi naijago. Cherairokni wngmari eba result bwthai kaham hwnkhe a rwngnokni phwrwngnai phwrwngnaijwkbo kaham hwnjago. Cherairokni jodi result hamya wngkha hwnkhe phwrwngnai phwrwngnaijwkrokno hamya hwnwi uansukjago. Hwnkhe jodi kaham wngkha hwnkhe tei phwrwngnai phwrwngnaijwkrokno bo kaham hwnwi uansukjago. Porikha kokthai thainwirok tamo tamo? Obikha bai mullayon. Obikha means examination do, means porikha. Mullayon hwnkha hwnkhe evaluation. Evaluation hai tei English bai hwnkha hwnkhe, Bangla bai hwnkhe mullayon. Kokborok kokthai le tamjani wngkha saimanya, hwnkhe amjokmung hwnkhe to chwng examination hwno. Hwnkhe mullayon hwnkha hwnkhe chwng abo bisingo teibo habwi nailaiya. Hwnkhe porikha kokthai kainwi tamo tamo bai thainwi tamo tamo, kaisa hwnkhe obikha eba mullayon. Obikha hwnkhe chwng o jaga obikha mane test do, obikha mane test, mullayon hwnkha hwnkhe chwng evaluation hinwi hwno, evaluation hai tei English bai. Hwnkhe chwng o jaga o porikha kokthai means no chwng examination no karwi bo duita mullayon bai obikha hinwi mano. Hwnkhe abo kaisa test tei kaisa hwnkhe evaluation. Hwnkhe porikha mane examination, obikha mane test, mullayon mane evaluation. O kaitham no wngkha jachai khai naimani. Aborok jotono amjogwi naimani. Porikha phano hindi, test phano hindi, mullayon phano hindi, omorok jotono jachai khai naimani eba amjogwi naimani. Okay. Khe test, examination, evaluation. O kaithamni bising bobo tor hinwi hwnkha khe chwng obikha means test. Hwnkhe oboni slai tei kisa kotor mani examination. Test ni slai kotor examination. Examination se teibo kotor hwnkhe evaluation eba mullayon. Hwnkhe obikha ni slai porikha kotor. Hwnkhe aboni slai teibo mullayon eba evaluation teibo kotor hai ta. Hwnkhe abo hai rok khe bono phai mano hai ta. Bo bisi kotor hwnwi. Hwnkhe porikha bai swrwngnairokni tamo khlaijak porikha bai hwnkhe lama twngsa se sui naijago. Mane lama twngsa se sui naijak. Tamo hwnkha hwnkhe exam bwswk mankha ba bwswk swrwngkha abo simi se exam bai naijak. Hwnkhe abono lama twngsa se naijak hai ta. Hwnkhe mullayon bai swrwngnairokni hwnkhe kwbangma juda juda lama twi amjogwi naijak. Hwnkhe oro chwng porikha, examination eba evaluation tamo phelai hwnkha hwnkhe examination bai hwnkhe chwng kaisa lama se naijak, abo tamo lama hwnkha hwnkhe cherairok mada mankha. Hwnkhe mullayon bai hwnkha hwnkhe abo haiya, mullayon hwnkhe kwbangma bwkhak twi, kwbangma bwkhak twi, kwbangma lama twino cherairokno amjogwi naijago. Hwnkhe chwng oko mullayon wngkha mungsaswkni muilyo ba eba value bwswk abono naimani. Hwnkhe o jaga o khoroksa cherai exam pass wngkha, exam pass wngkha hwnkha hwnkhe abo evaluation eba wngya khudu. A exam pass wngmani yagulo cherai tamo khlainai ba bwswk tei tamo khlai mannai ba tamo chakri mannai. Abo hairok kwbangma uansukjak ba kwbangma naijak, kwbangma bwkhaktwi bono susai phunukjak ba susai naijak. Hwnkhe abono evaluation eba mullayon, bini mullo tamo? Exam pass wngkha mane no abo exam siko. Mullayon wngkha hwnkhe exam ni sai phano teibo juda juda bwkhaktwi bono jachai khe naijago eba amjogwi naijago hai ta. Hwnkhe abono waisa iko chwng TET o mullayon tamo hwnwi phaimani nukha. Hwnkhe mullayon hwnkhe sudu lama twngsa se amjogwi naijago hwnkhe se chaya. O jagao kwbangma bwkhaktwi amjogwi naijago. Mullayon eba evaluation bai swrwngnairokni bebak bwkhaktwi bwswk kwrwng wngkha eba sorbangin bikas mane joto bwkhaktwino kwrwng wngnani hai to, joto bwkhak sorbangin bikas mane joto bwkhaktwino kwrwng wngwi bachanani ba bwswk joratwi wngkha, abono soi simungni lamatwi saui naimani ba suui naimani. Abono wngkha mullayon. Mullayon wngkha joto bwkhaktwi means kaisa bwkhak ya, examination means bwswk rwngkha ba bwswk mankha, abo se kaisa naijago. Hwnkhe kintu mullayon hwnkha hwnkhe joto bwkhaktwi ba bo spelling rok wana mankha phano wngkha, ba bo reading da pori mankha phano wngkha. Abo hairok kwbangma bwkhaktwi jachai khe naimani abono wngkha mullayon. Mullayon bai tamo khlaima naijak? Mullayon bai cherairokni dohik, mansik, samajik, arthik, noitik hamkrairokno amjogwi naijago. Nahardi hwnkha hwnkhe cherairokni bwswk, borokni dohik, mansik, hwnkhe bini mansigoto bo hai, bini character bo hai, bini saisto rok bo hai, hwnkhe bini samaj no twi, somaj no twi tamo uansuk, abo hai kwbangma bwkhaktwi amjogwi naijago. Hwnkhe chwng mullayon bai tei bini pora bwswk joratwi man ba buini pora ba boini pora, sorry, boini pora bwswk joratwi man, abono simi sui naijakya. Thangwi tongnani bagwi nangmani kubuni manwirokno bo amjogwi naijago. Hwnkhe nahardi khe mullayon bai boini pora manma simi bai mullayon wngya. Thangwi tongnani bagwi nangmani kubuni manwirokno bo amjogwi naijago. Mane bo obo hai upojukto da wngkha. Abo hai khe mullayon no amjogwi naijago hai ta. Hwnkhe cherairokni kok tei kokrwbaini rwngmungno soi soi khe amjogwi naina bagwi bo bo lama tong. Hwnkhe cherairokni kok, mane cherairokni language tei sahityo, a rwngmung no soi soi khe amjogwi naina bagwi bo bo lama tong ba bahai bahai lama tong do. Hwnkhe abo swijak porikha, means written examination, bukhukni porikha, oral test, tei dagijak samungni porikha, assignment test, tei baithang swnamjak swimungni porikha, mane creative activity test, tei naikolmung, observation. Hwnkhe nahardi kaibwswk lama tong. Cherairok rwda rwngkha ba sahityo rokno twi borokni tamo giyan tong, borok tamo saui man, abono amjok nainani bagwi lama tamo tamo tong. Hwnkhe swijak porikha, written examination nai nai mano, oral test bono swngwi nai mano, tai assignment test ri mano, tai baithang swnamjak swngmungni porikha, means abo hai khe nai mano, tai naikolmung, observation nai nai mano, abo hai ta. Hwnkhe abo hai khe cherairokno chwng kokrwbai tei kokrok rwda rwngkha, ahai khe amjogwi nai mano. Hwnkhe omorok bo phai mano hai ta. Swijak porikha dal bwswk, swijak porikha wngkha dalnwi. Romdi, rochona dhormi porikha means essay type examination, noibotik porikha means objective test hai ta. Hwnkhe swijak porikha dal bwswk hinwi phai mano. Swijaknai ta, swijaknai porikha dalnwi, kaisa hwnkha hwnkhe kotor jat tei kaisa hwnkha hwnkhe kisa chikon jat hai ta. Hwnkhe abo dalnwi hwnkhe omo tini bagwi aswk no wngsithun, kha khlaio kisa misa romwi mankha na hinwi, hwnkhe thangnai o mullayon phaikha. Hwnkhe tabuk oborok khe phai mano mullayon bai examination sabo tor, abo hai rok khe phano phai mano. Hwnkhe cherairokni porikha, o cherairokni simi amjogwi naijakya, aborokno norok kisa swrwngwi thangdi. Cherairokni exam o sudu cherairok simi amjogwi naijakya, sudu cherairok simi ya. Aro phwrwngnai phwrwngnaijwkrokni bo amjogwi naijago. Cherairok bwthai kaham mankhe phwrwngnairok se mung kao. Aboni bagwino borokni examination o sudu cherairok simi amjogwi naijakya, phwrwngnai phwrwngnaijwkrokno bo amjogwi naijago. Kha khlaio hwnkhe norok o amjokmung thakya tei joto khobwi o topic no kisa chikle buji mankha na hinwi ang swngmung tongkha hwnkhe question no kha tola o comment o khlai sanani ta pokdi, chajak khe like, comment, share tei subscribe khlaina ta pokdi. Tini bagwi aswk no wngsithun, jora manphi khe teisa haino hai nang bwskango phai phano jotono hor kaham.